Dee record kɛ ni malä, malä, malä. Ni yɛn. Bas kɛ Jinub Sudan kɛn wä bɛ kɛ tiok kɛn kɛ bɛ jɛ den agua. Ɛ Jinub la dun tɛth kɔ bɛ ran dun. Walɛ cɛ rɛl kɛ ban kɛ mɔ kɛ si kɛ dun Sudan. Bɛ rɛ fal fi yɛn ni na kɔ bɛ dun goro batwa. Kɛ ba kɛ kɛ jɔŋ fal ni yɛ. Al rɔ dun fi agua. Ai, malɛ, malɛ, malɛ. Kuäär mi di̱i̱t, Wukuɔny. Good to see you, Doctor Wukuɔny. Good to see you, good to see you. You doing a great job, my brother. Keep up the good work. Eri malɛ, malɛ. Good to see you, my brother. Thank you, Emmanuel. Mal yɛn, mal yɛn. How are you guys doing? Good to see. Ciɛ yɛn dit a go̱o̱rä nin, but it's okay too. I think dit ɛn kɛ dit ŋuan ca la̱th inɔ. Ben a puc nhiam a mäth, and then mɛn ɛn kɛ dit ŋuan guɛy. Then, oh. Cɛ lɔ ŋa ŋa̱t yɛn cuɔth yɛ nhiam, but I don't know what is wrong here. Go on. Ɛ 2002. Kɛ di nhɔk ɣän kɛ bal ɛmɛ. Tëë di̱t ɛ go̱o̱r ni ɣöö kɔaŋ ɛ cien jek kɛn bä kɔ kap juɔ̱ɔ̱r. Cä kɔ bi gaŋ piny bä lɔŋ. Let me leave this one. Okay, good evening, good evening. Tëëdi cia thiaŋ amal. Tha̱a̱ŋ nath a wäär kä kɛ kä South Sudan kɛnɛ Africa wäär. I think Australia is 12 back. I think it's morning kä Australia. And then kä Europe, I think thiaŋ mi di̱i̱t. Thaa bäkɛl kiɛ thaa dhieni kiɛ thaa di. But here is 2 what? Let me check. 2:16, yeah, 2:16 PM. Tëëdi cia thiaŋ mal, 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 mal. Doctor Kuony, good to see you, my brother. Brother Ukele, good to see you as well. Ci lɔcdä tɛth bä, kiri diaal cäŋ jiɛk lɔc na lɛ kɔn a lar. Ba tok ci lɔcdä tɛth, and then from there, bi kɔn wä kä ŋa̱t ni, bi kɔn wä kä puɔ̱nyni ti kɔn dee kɔn thi̱n. An go̱o̱r ɣöö bä ruac kä what is going on a nyɔk. Cien bi jäny ɛlɔ̱ŋ, kä lɔcdä tɛth mi naan kɛ picture ca nyɔk ciɛ jɛn. Kɔn South Sudanese, ca kɔn käth, ni nä na kɔn a da bäl Kiir Mayardit kärɔadɛ. But it's what we did. I don't know how many times I say this one. Those people, te la cuɔ̱ŋ a power rate, te la nak a for no reason. Ɛ kɛn cikɛ country ci kɛn a curse. They curse that country. Even though we going through it, it's a riɛmdiɛn. It's their own blood. Ku raan a nak kɛ mi dee päl kɛ jɛ. Mi dee päl kɛ jɛ cäŋ ram mi ci jiɛɛn cɛ wä jal cɛ wä kä vacation, and then kɛn come on time, it's gonna be the problem. Ba cuŋ paret ɛ kɛn kua̱r kɔn dee kɔn ba bar for no reason. Wec ca ciɛn. This country is called South Sudan is being cursed by their own son. Te nak baŋ te la raan a bi cuɔ̱ŋ a paret because ca nɛy ti ŋuan ca kɛ cuɔ̱ŋ paret. Li̱w kɛ kɛ lia̱a̱ mi. They don't deserve it. Ŋuän wä dee inäk gua̱n tɛ̈r. Nɔmɔ ka̱n nhɔk kä yi yɛn gaat Nueeri. Cä lat pan kä jɛ, cä wä jɛ kä Clubhouse. I don't know what is wrong with us. You, of course, nɛy tɔ̱ mi te na kui̱ kumɛ, but raan mi cia ben jɛ kɛ la wä mi cɛ mac cɛ lath piny. Even though te kui̱ kumɛ. Cä gɔaa bä kɔ mi näk yɛ dhɔriɛn, tëëkɛ riet mi lar ɛ ram ɛmɔ. Tëëkɛ riet käth mi lar ran. Kɔ gua̱ndan cia käp, ca bä na bä, ca thɛ power. Kä cia buɔ̱mdɛ, ɛ situation ni ti kɔn thi̱n kä South Sudan. Everybody is suffering. Kä kɔn gaat Nuäär. Tëëkɛ young man mi ca post mi naan kä WordPress. Tɛ ciɛr as well. Kä lɔcdä tɛth ni yɛn ci lɔcdä te näk ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc yɛn ni mi la ruac mɛn ciaŋ. I don't support killing. But if you have no choice, that is the only option, is okay. But mi ci raan ben raan la wä ni ram mɔ thilɛ power. So ŋot bä ŋäc kɔn ɛ ko is feeling ko you can see. And I question myself. Ni ko guec guec ko mi ca post the WordPress. And then the way ci kɛn a gɔr kɛ jɛ, I really appreciate you WordPress. Sometimes lɛn a guac kɛ yɛ. But you know, the way you put it up there, this is exactly the way they gɔr kɛ jɛ ni yɛ. That is exactly the way they gɔr kɛ jɛ ni yɛ. Mi ca gat mi la gatdun. Ɛŋu cia use tomorrow, ŋäc kɔn ɛ kap kɛ kɔn ko̱r tomorrow. Ŋäc yɛn ɛ ba yɛ kap ko̱r tomorrow. Why? Mi cia use jɛ ko ba wä näk ram mi naan ɛ no̱o̱ŋ. Instead ko bi raan jiɛn kɛ tetdu. Ŋäc yɛn ɛ wä nɛnɛ ci ji̱n the head of the ko̱r ɛ ca tɛth pan kä Akobo. Ŋäc yɛn ɛ kumɛ ja beni. Ɛŋu cia ko gat wä cia bi lo̱k wɛ ko̱r. Ti kɛ wä raan kumɛ mɛ dan no. Ti mɛ pen mɔ dee ŋɔc. No̱ŋ dee a wen mɛ i̱ dhɔra. If Kɛ ɣöö cɛ tekɛ nɛy ti ci la̱ny kä nɛy diaal ka̱n kɛ thuk rɛy wec. Bɛ pen a wuɔrɔ dɔ̱ŋ a carɛ ni ɣöö nɛnɛ, I rather die with my people. Mi tëëkɛ mi ciɛ jɛ guɔ̱mɛ cɛ tekɛ can mi tɔt mi ciɛ no̱o̱ŋ ciɛ maari guɔ̱mɛ ciɛ jɛn. A ci wecɛ bä lɛl a ŋuäni ɣöö bä li̱w kɛɛl kɛ ciɛ maari. Maybe that is the only one thing. Kɛ ɣöö jɛn ci survive kä ruaadɛ a jɛn ci duɔth ɛ cuarɛ kɛ lät inɔnɔ. Raan mi cia käp yuɔ̱th jɛ kɛ wee lathɛ jɛ kɛ jiɛɛr kiɛ yuɔ̱th jɛ kɛ ko̱r bi bin. Kɔn cuarɛ kɔn no̱ŋ la̱a̱mni. These are the curse. Gua̱a̱ny jek yɛn thi̱n kiɛ gua̱a̱ny bär yɛn thi̱n, do you think thil mi cɛ la̱r? Kɛ ɣöö thilɛ option. He was not doing it happy. I̱ ku ɣöö bɛ ben bɛ dhɔriɛn hometown ɛn dap kɛ thi̱n, dap kɛ gua̱n thi̱n, dap kɛ man thi̱n, man thi̱n i̱ bɛ ben destroy. No. Ram mi aŋäcɛ there is no option sometimes. Thil ram mi dee lɔcdɛ tɛth. Ni ɛn cä ruac kɛ ram kɛl yesterday. I was talking to one of my friend here. Ji̱ ŋäc ni yɛn. Ay, ko̱r mi di̱t a kapäni ba na nyieny rɛ so on. Did this person know that ikɔ ɣän ɛnɛ, I will never support mi ciën ɛmɔ mi bee. Mi tim dhɔn wä ni cië mi dee support. Regardless. Wee jɛ ni kɛ ni naŋ rɛw diaal ci ni mɛ ci ko̱r mɛ cɛ tuɔɔk. I don't come on social media la wä tɛth lɔcdä. Ko thilɛ mi tɛth lɔcdä. Ko ŋa̱c jɛ cieŋ ca nɛy ti cuc gaat ti ba kä nyɔk ro̱ŋ nɛy diaal ti go̱o̱l. They are really going through it. Cikɛ went through it. Bikɛ rɔ nyɔk go through it. Kɔn ci kɔn a go̱r ko gaat la gaat kɔn bikɛ kɔn käth ko kɔn ca nɛy ŋic kɔn weri. Ɛŋu te kɔn kɛ ciaŋ mi yɔm mi ci ala nɛy di kɔkiɛn. I don't know. Got one. Mi ken you understand, just wait. And then bi tha̱a̱n bi a liŋ lɛr. Ruacɛ ni kɛ what is going on actually. Kä dɔn guɛ wi̱c thɔŋ mi. Nɛ tɔ̱ kumɛ Kiir Mayardit mi ciɛ diɛl guec. Ɛn ɣöö thukɛ ni gaat ɛ la gaat South Sudan. Thukɛ ni kɛ. Mi dee lɔcda tɛth kɛ ɣöö i̱ group mɛ a thuɔ̱k kɛ walɛ bä group mɛ nyɔk a nööŋ. Wa̱a̱t mëë tëë guɔ̱ɔ̱m i̱ mëëdan. Kɛ 2014 mëë ken yɛn wä thi̱n yɛn kumɛ kiɛ cɛ ŋuɔ̱t ala ɣöö i̱ ɛ wec kumɛ bä tu. Ci riɛk nhiali ci kɛn jiɛn kä Jubɛ bä kɛ gɔɔk bä wä wa̱a̱t a kopɛ. Ci kɛn jiɛn thi̱n. Why you cannot think? Yɛn ɛ nɛ kut ɛ la̱t yɛn kɛɛl. I̱ ku ɛ gaat ti lɛ la gaat South Sudan ɛ kɛ cien thuk. Tëëkɛ way mi dee yɛn ɛ lätdɛ. Instead kɛ ba group a no̱o̱ŋ thuk na kui̱c mɛ, thuk na kui̱c dɔ̱diɛn. What is the gain kä yɛ? Ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn nɛy ti thuk yɛn kɛ tɔ̱ thilɛ mi jek kɛn kä kumɛ kiɛ what? That is the only thing that I see. Mi ci a feel pain. Yɛn nɛy ti la leader ti cual ti leader ti South Sudan. This is ridiculous. Kɔn Nuɛri. South Sudan cä lan wän. South Sudan mɛ cuc na thi̱n, mɛ gun a go through, mɛ te ni killing thi̱n, mɛ thilɛ breeze kɛ wä dee na yiëë. Kɛ guɔ̱ɔ̱m mi thilɛ mi ca liɛl liŋ kui̱c ɛmɛ. Ɛ duŋ kan tëë na̱k kɛ baŋ raan a na̱k kɛ a ji̱ dhuaariɛn kiɛ kuäär na̱k kɛ ji̱ baŋ, na̱k kɛ ji̱ baŋ a baŋ a baŋ a baŋ a baŋ a baŋ a baŋ. A small mistake. Ba ji̱ cuŋ kä paret. Ba ji̱ bar nhiam dee ni diaal. Ba ji̱ bar nhiam mani gaat nyɛ tiɛni. You didn't even do even a big mistake for you to deserve to die. Ba ji̱ näk. Ɛn gua̱a̱n jiɛn kɛ ji̱ wä mun riet i̱ riet. Riet mi bä raan kɛ lɛp raan. A curse. When you curse, that curse can go on. Curse, that is what hunting has done now kä South Sudan. Kɛ ɣöö kɛn kua̱r dee kɛ cu car kɛn diaal dee kɛ cu thɛk ŋi̱th mi dee kɛn car kɛ ɣöö nɛnɛ wi̱i̱ ɛ mi cɛ kään ɛ war. Ci jɛn bi kɔn luäk ɔ gaat ɛ kɛ ca thuk. Let us do it in different way. They can do it in different way. Panɛ cä jɛ kä ko̱o̱t tɛ mɛ cä wä kä Clubhouse. Kä jɛ rom Nuɛri. Kanɛ nhɔk dee wä nhial kä dee gua̱c kɛ na thi̱n. Ciɛ mɛ la kɛ jɛ, we cannot let people go. Ni ɛ kɛn kɔn gaa lɔ kä cuanɛ rɔ cuanɛ na mɛ cuanɛ gaa lɔ kä mɛ cuanɛ na. Why you want gaa mi cuanɛ ko? That's fine. I don't mind. But ni ciɛ jɛ. Ɛ ciɛ jɛ kɛ kɛn li̱w. You shouldn't be doing this. These are kɔ gua̱a̱ndan ɛ näk yɛn ɛ ko̱r thilɛ käth ji̱ bä lat. Because tum ɛ yɛ mac, tum yɛn ɛ mac. Ram mi ci li̱w cɛ li̱w. But mi tëk ɛ cɛ tëk yuɔth cɛ in a good way. A wä kuthi a wä kɛ jiɛ. That's the only thing. Cuarɛ gaa kun näk ikɛ ɣöö yɔp bi raan käth bɛ ba̱ny wi̱c. Bi gua̱n ji̱ bi ku ben bɛ riet bɛ kɛ dueen bɛ kɛ dueen bɛ kɛ dueen bɛ kɛ dueen kɛ thar mi ci na däk luŋ kɛ ɣöö dee na jek. riet ɛ lat kɛ gat kɔ. So nɔmɔ kan nɔ ci ji̱ lat kɛ pan kɛ duŋ ɣöö nɛy ti ŋuan bikɛ ben kɛ kui̱c ɛmɛn. All those things cin ka ba yɛ kä cin ka go̱r ɛ ɣöö ba report mi gueeni kɛ ɣöö gaat bä ku kɔn kɛ weak bä in a many way. Whatever we put on social media. Ɛ ba yɛ päth ŋäc yɛn mi ca jiök ba yɛ päth gua̱a̱th mɛ yi kulɛ kɛn kɔn bɛc. Ɛ ca yɛ päth kui̱c mɛ, ca yɛ päth kui̱c mɛ. They already know they are in war. Rɔ galɛ kä kɛ location, we have to give them. They know the location. They have all the cell phone that we have. Ŋut kɛ tekɛ kɛ nɛy ti tekɛ ni connect kɛ kɛ. Sometimes we cannot put fear in them. 'Cause they know that kɔ tekɛ rɛy ko̱r already. Ŋäc kɛn ɛ wänɛ nɛ ciec in the hand of the ko̱r. But mi nhɔk kumɛ South Sudan ɛ dee lɛ go̱r wɛy mi dɔ̱diɛn wec gua̱a̱r. South Sudan kumɛ Kiir. Ni ti tɛth lɔcdiɛn tɔ̱ ti kuecä ɣɔt dee lɔcdiɛn tɛth ni pan tɛth ram mi ci jiök kä kɛn gat i̱ ja gua̱a̱m a gua̱c jɛ kiɛ ni kɛ cuɛ jɔ ɛn bä wä kä Clubhouse i̱ yɔ bä wä ruac kä mɛ kuën ŋä wä wee lat. It's not something that mi dee agree with on. Ku bär ka beni bikɛ ben kɛ big number cɛ ŋa̱t diɛ beni ciɛ nuɔri yɔ. Jebni ka beni bä kɛ big number. Kumɛ South Sudan ka weni dial. Do you think that one I can buy? Cɛ jiök ni let them come. Because it's good to die. Ko protect your family. Then wo ba ji̱ kick out. Huh? Yeah, and then mi wa ka wo kick out. You see? Sometimes know who you can, who can buy mi nana lani. And again, this nonsense cin ka buy kana. You cannot brainwash me. Ikä wo mi jek dhɔr nuɛrä. No. Ciɛ dee mi luŋ a brainwash. Kä ciɛ dee mi wä kä topic that mi ram mi dɔ̱ŋ dee lɔcdɛ tɛth kɛ wä inɛ mɛ i̱ bɛ dhɔr nuɛrä jek i̱ bɛ pek ɛmɛ i̱ ba dhɔr ɛmɛ i̱ ba däk. Kä dee jiök bi wä join kä duŋ. No. Let them dream kɛ what they want to dream for. Ciɛ jɛn. Ko̱rɛ ci tuɔɔk kä Akobo pan kä jɛ. Thilɛ blame. Ca gat di ikɛ gat di a ikɛ human cell inɛ kɛ kɛ civilian ikɛ wä nɛ ba kɛ. Bikɛ rɔ kula wa gaŋ kɛ and so on. Kan ikɛ na kɛn ji̱ da̱k kä jɛ kɛ bɛ thir jiɛn. Yɛn ɛ lät kɛ ji̱ kum. Ci ji̱ ruac ca lat dhol cual i̱ ta̱a̱ yin ala a thɔn a nyuak. Ruac ca lat cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ moc kɛ gɔ̱k. They believe in that. Ko mi jɛ lat i̱ jɛ wä ba na ben wër piny. Bor kɛ na, like, are you guys taking consent? Ko cɛ liŋ bä the same thing bä kä jɛ ram mɔ yesterday. Gaat ti mi thop kɛ rɔ kɛn mi nin ti kɔn. Dhɔl lɔkä mi guic yɛn ɛ kumɛ South Sudan. Mi lät in the right thing. Dee cieŋ cɛ kɛ tuɔk ɛ bäär ni kä nyi wurol kɛ cual di ɛn ni wurol. Cɛ kɛ tuɔk ɛ waŋ ni thi̱n ni bäkɛ ni kä nyierɔl. Ben ni kä Akobo. Wëë kä ŋa̱t wal gak kiɛ wɛɛr ɛ ben ni kɔn ka nɛn ci kɛn kɛ cuɔth. What kind of a government if it's a government of people? Mi cɛ la̱t ni nyaak. Mi dee yɛn kulɛ bɛl ji̱ da̱a̱ wi̱c kɛ jɛ, I didn't see it. Ɛ mi cikɛ bɛl i̱ cikɛ ben do̱ny i̱ mäni gaat i̱ mäni mäni ŋut dee ka̱n cikɛ do̱ny kä cikɛ lo̱c ciɛn i̱ kɛn. Yeah, thank you. Ɛŋu dee ka̱n cikɛ do̱ny mäni mäni kä cikɛ lo̱c ciɛn i̱ kɛn. Cia kɛ ciath kui̱ yiër kui̱ jɛ do̱diɛn kui̱ jɛ mi. Ɣän ciɛn ɛ wä niɛn ti ca niɛn ti la report i̱ ca nɛmɛ nɛn i̱ ca nɛmɛ ka̱p piny i̱ ɛn so on. You don't give ɛn i̱ yɛn ciɛn gua̱n tɛɛrä mi jiäk rɔ gua̱n tɛɛrä. Ciɛn a ka̱m muɔ̱r ŋa̱t ikä ti bɛ ŋɔ̱ɔ̱r dɔl kɛ tomorrow, no. Ruaacni kä lɛn ka rialikä. Ci ŋuɛn a ben i̱ ca ciek mi di̱i̱t lɛl inɛ i̱ ca ŋut lɛl inɛ i̱ kä all those rep, why you have to give them can i̱ kɛ wä tiek mi jiäk mi ji̱ kɛn a lät kä yi i̱ ruun i̱ bikɛ wä ben bikɛn kɛ ben use against you. Why? Ɛn mi jiäk ɛlɔ̱ŋ mi ciɛ go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛ tɔ, don't do it, don't bring it. Kɛ ɣöö thilɛ mi bɛ ɣän thɔl tu. Gua̱n tɛɛr ɛ bɛ nhɔk ni jɛ. Ciɛ mɛn ɛ lɔcdiɛn ɛ tɛth ɔ mi ca dhɔt nuɔ̱ɔ̱rä ɛ ca däk la ka nɛni ala ɣöö bäkɛ kä social media ɛ yɔc ci nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ bo̱m bikɛ nɛn bäkɛ kä social media. I don't know what is wrong with these people. I don't know. Ciɛ nɛ ŋäc what is wrong with them. Ko bikɛ mad any minute mi cɛ tekɛ mi ci dhɔt nuɔrä ci jak. Ciɛ te ma Akobo ja kap kɛ ni kɛ thuk diɛn mi naan tuɔk kɛ ni mi naan ca 13 general ni kɛ ni so. This what gonna help you here? Okay, I see another post. Another post tëëkɛ nɛy ti 100 ala business people ti gaat ja̱a̱ni ca kɛ no̱o̱ŋ gua̱a̱r in. Are you guys really dumb here? Or you cannot think as a human? Ko̱r tuɔɔkɛ ni kɛ pay di mëë ko̱r ben rɛy lɔɔkä ni kɛ pay di cɛ bä ni kɛ pay rɛw kiɛ pay kɛl. Kä ŋa̱a̱ni den ŋut rɛy ja̱a̱n mi bäkɛ ŋuak bä kɔak kɛ wi̱ni. If you guys are really not making up everything. Even that person who wrote that one, you cannot feel shame of yourself. Ko̱o̱m kuɔl a jɛn ta̱a̱ ëëdan ɛ ŋot kɛ. Kä business a duŋ lɛn a lɛn nɛy ti kɔn ti te rɛy lɛn lɔw ti ŋot rɛy ja̱a̱ni lɛn a ŋuɛn. Ja̱a̱ŋ di cuɔp kɛ 100 i̱ kɛ ji̱ business te kä rɛy lɔkä kɛ what reason kä ci ko̱r tuɔɔk ni mëëdan. Ca ja̱a̱ŋ ni ŋuan ca kä lel i̱ kɛ ɣöö kɔɔth ji̱n ŋu i̱ kɛ ɣöö ba yɛ ɣɔr ɛ kumi. Ɛŋu ko̱r yɛn ɛmɔ ni ba jɛ kɛ ji̱ buɔɔr a yɛ kɛn ɛ dit kɛn ja̱a̱ŋ ti thieek kɛ kɔk ti jɛ mɛ ti thieek kɛ lɔw ti. Ɛŋu go̱o̱r yɛn min ku yɛn ɛ go̱o̱r wän yɛn ɛ ti ko̱ ŋa̱c jɛ ciɛ kɛn ba tëë ni ti kɔ̱kiɛn ti go̱o̱r kɛ ɣöö ba ko̱r ba kɔɔth. Ɛ nyɔk nɛ ti cikɛ wä through it kɛ 1991. And they don't want it. But you guys come up with this story today. Like, even you cannot feel shame of yourself. Like, ko bi a post kä social media. Ika Akobo, i̱ ca ja̱a̱ŋ ti cop kɛ 100 ti ŋa̱t business people. I̱ ca kä käpä kä Nuɔri. Like, ja̱a̱ŋ ti cop kɛ 100 people. Ko̱r ca tok tëëdi. Ni mëë ca ko̱r tok ca ma yɔt kä mi cuɔl i̱ Pajut. I don't think so. I̱ tëëkɛ ja̱a̱ŋ mi business person mi ŋot kɛ mi jɛlɛ. Because this is a make up story. Kä yɛ. Yɛn ɛ di jek ɛ ko, by all means, you can just destroy your Nuɛrä. Ko sin ni kɛ ko̱r ɛ tɛk kä Pajut. I don't think so tëëkɛ business people ja̱a̱n ti ŋot kɛ mi bäkɛ rɛy lɔkä. Ti dee kulɛ bäŋ käp kä Akobo today. Ti cop kɛ 100 something. Dee ni ŋuäni lɔw ko karɛ kä wi̱i̱ cual di kä city in di̱t Bor nan ko jɛ la city in di̱t kä Jɔŋlei ci jɛn. A jɛn dee ni dial thin. Dee ni ŋuäni wä dee yɛn wä tëëkɛ group lɔw kä mi ti ŋuan ka wämi. Sometimes you guys come up with nonsense. You guys come up with nonsense. Nyiri nyiri yɛn Nuɔri mɛ thil gua̱a̱p a yɛn naŋ thin. Thil gua̱a̱p a yɛn naŋ thin. It will never take you anywhere. Imagine kä yɛn kua̱r la gaat Nuɛrä. Tin te kɛl kɛ ji̱ kumɛ. Ci la gaat Lɔɔkä. A kualan. Ko̱rɛ ko̱r ti ti te gaat Lɔɔkä tin bä. Ɛmɛ lat kɛ kä social media ɛ ka̱n ku liŋ kä jɛn thɔn a nyuak kärɔa cɛ liŋ kä nɛy ti ŋuan ɛ wä na wä nyɔk ben i̱ ba na wä thuk. Are you happy? I̱ kä wä community du i̱ ba ben näk kɛɛliw gaat kɛ män lɔcdun tɛth. Ko̱mi go̱o̱r yɛn IO dee yɛn talk about IO. Cia bi wee kɛ män kɛ gaat kɛ dɔŋ kɛ everybody, it including. Because Kiir kumɛdɛ kui̱cɛ naŋ ɛ politic. Because mi naŋ ɛ politic dee wä kɔɔt deni ti la deni IO, not ji̱ da̱a̱ wäc. Yɛn gaat la gaat Nuɛri. Ko̱r ram ɛ ruac ni pan. One of my friend bɛ duni guic bä lɛt rot. Cä jiök guic yɛ a lat yɛn a ciɛ tɛth lɔcdun. I̱ kɛ ɣöö i̱ dec mi di̱i̱t i̱ ja ben, i̱ ja ben, i̱ bä bär i̱ bä kɛ käm ni jäpä ni and so on. And you guys are okay, i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ, this one can happen. Mëë cɛ ŋua̱a̱ŋ cɛ ŋa̱c i̱ ɣöö ci nɛy rɔ liŋ kä mi latdɛ kɛ ɣöö cien liŋ lɛ cien a nhɔk. Cuɛ ŋäc jiök kä yɛn ca jɛn. Because I don't want it. Do I have to be happy if someone mi latdɛ jɛ kä ɣöö nɛnɛ nɛɛkun i̱ ka kap kɛ ko̱r i̱ kä ba kɛ bä näk? Do you think they buy that one? No. Kä yɛn gaat Nuɔri ti lät kɛn kɛ Kiir. Which is we know that kɔn te kɔn ɛ gaat Nuɔri ŋuan ti general. Ɛ bɛɛ dan ni kɛ thok dɛ i̱ tɛkɛ general ti ba wä nu Gatluak Gatkuoth, Gatluak Gatkuoth bi ko̱r bä kap kɛ what reason? Te kɛn kɛ gaatkiɛn ti general. Kä bi ko̱r kɛ what reason? Ɛ kɔn ɛ go̱r kɛ general ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dhɔn Nuɔri cikɛ bi tim yɛn yɛn gaat Nuɔri. A wä ŋi̱ethdun bä tu. Dhɔrun bi tim kɛ jɛ ba timɛ ba ya lat kɛ nɛy dee kɔ̱kiɛn i̱ ɣöö i̱ ba ko̱r i̱ ba kap i̱ ba nɛy diaal bä näk rɛy wec mäni gaat mäni män. How do you feel? Ɛ the gat mi la gat Nuɔrä. Di mac di yɛ ben duec kɛ ɣöö nɛnɛ bi niŋ ji̱ dhɔrun. Ji̱ dhɔrun nɛy di di̱t kɛ män kɛ gaat mi cikɛ li̱w cross fire, it's okay. Ko̱ ku support ni guɔ̱mɛ. But mi wä na la wä nuk kɛ jɛ cië mëë ca lat ɛ thɔn a nyuak. Kä ŋut ɛ mi kua ɛ support ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn riwdiɛn kɛn diaal. Are you guys okay? Ko̱ kɛ yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan. Nuɔ̱ɔ̱ri yɛn ko̱r i̱ bia ya ba ya lat kɛ nhiamdun. Ɛn ɣöö wä na wä kä köpɛ. Ba nɛy diaal wä näk ma män ma gaat. It is okay, it sound good. Kä yɛ. Ŋa̱ diaal wä li̱i̱dö. Ɛn ɛ makä ram mi lät ciɛ gat ɛ tɔt ɛ dan ɛ ci bä ruac cieŋ ɛ dan mɛ ci jepɛ ni mɛ cikɛ lɔk cikɛ nɔmɔ. Mi kuany kɛ kɛ gat lɔk ɛ lät kɛ government, they represent their own family. I like the way ci ruac kɛ gat ɛ tɔt ɛ cɔal inyɛ dak. Because if mi ci lɔŋ cikɛ dee kɛ ŋu represent kä kumɛ kiɛ. Cikɛ represent kɛ. Kɛn ni kɔn mi thilɛ lɔw rɛy lɔɔkä mi naan kɛɛliw kɛ ŋa̱ni dee kɛn kɛ lät kä tɔ. Cikɛ lät ni family diɛn kä. Ɛ mi tëëkɛ mi ji̱i̱ŋ mi bee mi tëëkɛ mi ji̱i̱ŋ mi lat kɛ ci mi ya lat ɛ thɔn a nyuak kä cä nyuak ɛ li̱eŋ nhiam gaar kɛɛl ya guɔ̱m. Mi yɔt ɛ kä pan. I̱ ba na wä näk kɛ näk mi di̱i̱t. Do you think i̱ ko, I don't know. Ko ni yien yiëëkä mi nhök nuɔ̱ɔ̱rä nhɔakä kɛ mi nhök kɛ ɣöö kɛn South Sudan nhɔakä. I'm not a tribal. Ɛn a lan i̱ ciaŋ, which is clear. But mi go̱o̱r ɣöö bi do̱rä bɛ clean kɛɛliw, I will never buy it. Mëë ca lat ɛ thɔn a nyuak ɛ jɛ te wi̱i̱ na i̱ ba wi̱i̱dun poison yɛn nɛ Kiir. You don't, like, you guys should find the way, easy way. Ko dec a i̱ wä mëë tëë kä Akobo. Thilɛ ko̱r mi jɛ mɛc kap yɛ. Dee yɛn ŋa̱c ko̱n nɛ mɛ tuɔk yɛ. Ko dec a i̱ wä tëë kä Akobo ni wal. Kɛn yɛ mɛc kap ko̱r yɛn nɛ Kiir. Ɛn gua̱a̱th mi dee dee ja̱ ɣöö thi̱n kän kɛ riɛm mɛ kap ko̱r. Why you cannot find the easy way? Ko̱r ni mɛ cia wä lɛl mɛ cia wä unify force ŋot kɛ lat kɛ ni yɛ kä yɛn ji̱ kum. Ŋot mi cia kä no̱o̱ŋ bä kɛn ji̱ ay ɣöö ni everywhere bä dee ŋot bä kɛ wä kɛn yɛ lät kä yɛn ji̱ kum. Dee tekɛ way mi dee yɛn pa̱ny ko̱r nɛnɛ bia ji̱ dia̱a̱ wec bia kɛ ben kɔn ben idi. Killing, this is the gift that Kiir can give the country. Killing every single days. Killing here, killing there. There is no place kä South Sudan mi a peaceful place. None. If you check all the South Sudan, everywhere is killing. Jɛn giɛp ɛ dee kɔn jɛ. Ɛ jɛn tɛ luac ɛ dee kɔn jɛ kä boda. Ɛ jɛn tɛ luac ɛ dee nɛ jɛ kä kɔn ɛ dee kɔn tɛ gɛr rɛy snow. Ni rɛy wec mɛ kɔn nɛy dee te rɛy wec bɛc jɛ. But kä kuɛl ɛ guic mɛ nɛy ti bäni kä wi̱n ɛ pɛk. They drop. For 12 hours or more than that. Ko bi raan ben bo̱o̱r bɛ wecdiɛn bɛ free. That is the reason that we vote for. I̱ ko bi na suffer bi na liw every days. Cä gɔaa kä yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti. Sometime bi tekɛ mi wä lɔcdu nhɔk. Biɛ bän dɔny, biɛ bän dɔny, biɛ bän dɔny, biɛ bän dɔny. I don't know. Kän wä lɔcdun i̱ ko kɔn te kɔ ŋot kɔn rɛy rikä. Yɛn gaat kä bi yɛn wä naŋ kuɔrä ni yɛ. Ciɛ luɔ̱ŋ ni yɛ wä wuur. But cien behavior cien a nhɔkä. I don't know thiaŋ kɛ wä cä kɛr. Cɛ ruth ben jek li̱wä kä tok, li̱wä kä tok. I don't know rɔl ni duŋ kä wä dee Riek Machar kɛ ŋu. I don't know cien pen wä di tok rɔl but dɔl halfway. Because we going through this, ŋäc kɔn ɛ wä family dan ja rɛy situation bi ci rɔ lot. Bɛ kulɛ ci ji̱ parɛ kɛ mi naan. Bi lɔ nyɔk a ten you are happy. Bɛ kulɛ ci ri wä ci ri mi ci a own your own place. Ci kɛ your own family. You don't mind. You can be happy anytime. Ram mi ci puɔ̱nydɛ pɛc kɛ jɛ ɛn ɛmɛ. An tiɛlɛ ci solution nɛ jɛ thuɔk jɛ thuɔk jɛ gua̱a̱r dan bä breathe in yɛ. But this time cin breathe. Ko cin kɛ nhɔk mi ci wä wa̱a̱ kä mi cuali Clubhouse ni ɛn mi nan ba̱ny na ba̱ny na ruac bä kä mi cuali na iŋa̱t mi kä Clubhouse tëë gat da̱ŋ rɛw ti nhɔk i̱ ɣöö dee kɛ ruac ɛ ta̱a̱ thi̱n, but cä go̱r ko nɛnɛ. Bä duɔ̱ɔ̱r bä lar gua̱a̱mɛ. Kɔn mi cia gatdun mi cia käp ɛ lɔcdan ci tɛth. Kɔn canɛ rɔ thuk kärɔ. Mu yɛn ɛ guic. Ga̱a̱c tuuc cä lan cäŋɛ näk kɔn nyuɔn ba̱ny näk jɛ tëë bä kä nuɔ̱ɔ̱rä bä ci lɛ jur mi näk gaat kɔn ti buɔ̱m buɔ̱m. Näk kɔrä kɔr. Accept taŋ ginyä. Accept taŋ ginyä mi wa näk rɛy tɛ̈t tu. Dɔ̱ŋ daa jɛn. But cu nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ ti̱ni. Mäni in gat dee bä luɛŋ ni in Nuääri bi ti. Kä Jubɛ kä ŋa̱t kä Khartoum. This is how we can be it. If you're not supporting what I believe in, I just wish you death. For what reason? Kä what reason Kuoth you pretend to believe? Ɛn ji̱ yɛ mi ɣän a kuäär mi cikɛ käp kɛ dhɔɔlɛ pan cikɛ käp dee raan ka̱m mac dee jiök bi kɛ ɣöö ka̱n ŋa̱c gat mi dap kɛ rɛy lɔɔkä mi naan ca ku käp pan ko̱r ɛ ben rɛy lɔɔkä dee mac dee nyɔk ɛ riet gat gua̱n nɔ. He has no choice mëë nöŋ jɛ kum. Ëë dec bɛ guɔ̱ɔ̱r rul kumɛ. But mi jɛ ben rɛy lɔɔkä cɛ mac dee ka̱n i̱ ben ri̱t. Cu mɛ ku yɛn a gaak kɛ jɛ mɛ ji̱ cop rɛy ŋa̱t ikä mɛ ji̱ la pac ɛ cual i̱di. Duɔ̱ɔ̱p Nyaŋlɛw kɛ cual i̱di cual i̱ Kueth Nyaŋlɛw. What this guy have? Ci Kueth cɛ dee nööŋ dee cɛ ben kärɔadɛ. Can we use our common sense? Dee cɛ ben kärɔa. Kueth bɛ ben jiɛn wëë kä West Akobo. Jɛ lɛ kärɔa. I don't know the guy. You are trying to be don't tell me depend kɛ jɛ. But I have to use the logical. That poor guy jiɛnɛ känɛ wä mëëdan kä Uror känɛ wä kä Nyirol. Mëë ci na thiäk kɛ wi̱c kä lɔcdɛ di̱t kɛ kuäär cɛ jiɛn kä ruaadɛ kä rom kɛ bieyni dëëcni kɛ wa jɛn. Mi ni lɔc na walɛ jɛ ya nak kɛ jɛ i̱ jɛ nu deni mɔ. Like, come on. Can you use your common sense? You cannot be mad. Hey, ram nan, ram mɔ, mɔ de ca na bɔ, ɛ kɛ bɔ di ci dun ba nan ko yɛn wi̱c. Dun nan ca kä WordPress. You see, a lot of people, they laughing. A lot of people, they click laugh. And I didn't get it. Ɛn wee wä ba dur ba finish yɛn iŋu. Ba yet finish kɔrɔ. Ba yet nyuɔth kä wä bi ji̱n gua̱n tɛɛrɛ. Ɛn yɛn ben gua̱n tɛɛrɛ nyɛ jany diɛŋ mɔ mi cɛ jek. Anytime I can even tie your hair de näk. Because ram mɔ smart use a kɔ in a different way. Ba kat gua̱a̱r ba nyier. Because go̱r wä di do̱r ba thuɔk di ba thuk jɛn ru biar thuk rɔ. Amäni mi cia kuɛ cia bi tekɛ power, cia bi tekɛ say. Nuɔrɛ ɛ do̱r kɛl kä South Sudan mi dee do̱r South Sudan ŋa̱c ko jɛn do̱r nan ɛ jak ko tëëkɛ do̱r mi dee kuäär Kiir mi dee question. It's not only Riek Machar front of you guys, because I don't know those who believe in Riek Machar believe in what you believe. I don't believe anything to do with Riek Machar. I don't believe anything to do with Riek Machar. Because the court dɔ kɔn thin ni ɛn tämɛ na nɛn kä kɛn gaat dɔa kɛn gaat lɔ kä tɛr kɛn mi lun kɛ. Tɛr kɛn wä ca dhɔr in ca destroy. But dhɔr sometimes bi kɛn wä try kɛ ɣa̱c wä kɛ ɣa̱c wä for what reason? This kid kɛ gaat kɔ ti li̱w waŋ ko. Ɛn raan cuarɛ ya guɛcɛ mi ruac nɛ kɔn ɛ tini. These are the family as well. Family du muk if it's going through, you cannot be happy. You cannot be happy until everything ca sort out. Min ca la rɛy lɔɔkä kanɛ la wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ti cam jiɛc ti but kɛ ruac ni ciaŋ every days. Kä mi cuali kä jɛn Clubhouse. Mi ca la rɛy lɔɔkä kɛ ɣöö tuɔɔkä waŋdɛ ni kä border. Min mɛ jɛ cop kä Akobo waŋkɛ ni tec. Bia na ben jek thilɛ na wi̱c waŋ yɛn tec. Ŋot ɛ bä yɛn i̱ kɛ yɛn happy. Ŋot ɛ bä tɛth lɔcdun. Ɛn ɣöö nɛnɛ yɔw kumɛ wä ben bɛ män kɛn gaat bɛ kɛ ben näk. Are you guys human? Kɛ yɛn human? I̱ mi dee ta lɔcdun ɣöö nɛnɛ mi dee do̱n ɣöö mi dee destroy. Nuɛri mi wä yɛn kɛ tim. Ba yɛ yak a do̱r kɔ̱kiɛn in the future. Ba yɛ yak a bä do̱r kɔ̱kiɛn. Wi̱i̱ kɔ̱kiɛn ni thiek yɛ. For none of you cannot face. Tua̱a̱ni dɔ̱kiɛn dee ŋuäni ɛ lɔc nuɔ̱ɔ̱ri mɛ yɛn yɛ lɔc dee yiëc ko̱rä. Ciɛ mɛ lat jɛ Wilson pan kiɛ te ŋuäni. Kɛ ɣöö ciɛ ŋuäni kɔn täni. Cɛ cieŋ kɛɛl kɛ kɛ. Mi ci wä ko̱r an advice. Ɛ kukɛ advice. La nɛɛni ni kɛ la kɛ ni a guic i̱ ɣöö ji̱n coward. You just leave them whatever they want to do. Kɛ duŋdiɛn. Ala ɣöö ba na dhɔt kɛ ɣöö lo̱k ɣöö ba ji̱ yak. Yɛn you guys did not understand kɛ ɣöö lo̱k nɛ yak. That is the only One thing that we don't like. Kä kɔn duun wä but kan näk dan kɔn rɔ kan ɛ pal ciɛ ma. Mi ciɛ jɛ kɛ raan ŋäc yɛn tëë kui̱ kumɛ cuarɛ jɛ näk. Where did we get this one? Ciɛ kɔ kɔn bi duɔth kɔn ɛ jiäk ciɛ nan lɔŋ. Kɔ ban rɔ kɔn kur thuk lath ɛ wi̱i̱dun kɔ thuɔk ni yɛ. Kɔ kui̱c mi li̱w ni yɛn thi̱n, kui̱c mi li̱w ni yɛn thi̱n. Nɔmɔ run mɔ ŋot dee di kɛ yɛn juaac kɛ yɛn human dap kɛ ji̱ kɛ tet. Do̱r jɛn thuɔ̱k la thuɔ̱k jɛn ɛmɔ. A lɔc gat, a lɔc di cua tɛth kɛ wä ca gat guur ca näk kɛ gat guur dɔ̱diɛn. No. Ci lɔc dee dee mɛ tɛth. Even though te raan kui̱ kumɛ. Ci lɔc dee dee mɛ tɛth. Yɛ ca näk waŋ ko̱r cɛ mac dee yɔt kä cɛ mac dee yɔt kä yɛ li̱w. Ciɛ dee mɛ nɛ ruac ɛ kui̱ dee dee. Lo̱k kɛn nɛy dee kɔn kual wa jiäk. Kän kɛ li̱w. Ca mec kiɛ lath piny kä bikɛ ŋot kɛ mi na̱k kɛ kɛ. Why? Cä gɔaa. My brother, duɔth ji̱ kä bi kumɛ ben, but a köpɛ. I don't think to. Even mi cieŋ kuan a nyɔk a juɔc rac thin tomorrow. I don't think to dreams will come true. I̱ köp ba wec mi ba kam ji̱ a nyuak. If that is what you guys dream for, no. La mi guicɛ kä ɣöö Nuääri dee kä luäŋ ɛ displace, ciɛ kɛ mi dee mi luäŋ ɛ displace. Kä ma nyan yɛ kä run diaal ti̱ni mi. Kɔn mi wä na kä thuɔ̱k, ɛ wä na kä thuɔ̱k. Däkda. Kɔn nɛ ti̱i̱t cuali ka jiök ti gɔw ni gua̱a̱ni jɛ. Kä däk lɔɔkä. Ko̱r lɔ thilɛ kɛ kui̱ kiɛɛr in dɔ̱diɛn. Kɔn te nɛ kɛ kiɛɛr. We have this so bad, ciɛ jɛn. Kui̱ kiɛɛr mɛ ci kɛn wä thi̱n kɛn ɛ ti. Bä kɛn kɛ kui̱ kiɛɛr. Kä ci kɛn wä kɛ kui̱ mi bä ko̱ tha̱a̱n rɛy ciɛ lɛŋ rup kɛɛliw. Yɛr kɛn yɛn poor kɛn naan wi̱i̱ yiëër naan. Ɛn i̱ da̱a̱ mi̱ny mi bi kɛn lat bi kɛn lat kɛ duɔ̱p wi̱i̱ yiëër naan. Kui̱ ri kɔ̱kiɛn wä kɛ free. Mi wi̱i̱ yɛn ɛ ben ku diɛl gui̱c yɔ. Ŋua̱n ja̱a̱n ja̱a̱n da̱a̱ mi̱ny kä Nathɛr ɛlɔ̱ŋ ɛ dhɔra kɔn ci mi nyäk. Why? Because tëë tha̱a̱ rɛɛk. But wi̱i̱ ri kɔ̱kiɛn wi̱i̱ ci nyɛ liɛth kɔ̱kiɛn gɔɔkɛ. Kɛ gua̱th kɛl kɛɛl ci duɔ̱ɔ̱p mɛ wä rɛy ci waŋ bä mɛ wä na kɛ wä kä ji̱ mëërɛ kɛn dup di kɔn din. Just only one way. Duɔ̱ɔ̱p jɛn kɛ wi̱c kiɛɛr kä ruaadɛ. Mi dee kui̱ yiëër kui̱c mi. Kɛn ni kui̱ ciɛ läŋ. A wä ni kui̱c mɛ kä nɛy. Thilɛ mi ca da̱a̱ mic. Nɛy ni te raar. Thilɛ mi ca da̱a̱ mic as well. Duɔ̱ɔ̱p jɛn kɛ wi̱c kiɛɛr. Bä bäni kä duma kaali, bäni kä nɛ, bäni wänɛ, bäni kä wänɛ, jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ, jɛn tekɛ gua̱th ci lɛ. Däk ca kɛ pa̱r. Min ca lɛ rɛy lɔɔkä, ci mi gɔaa. Because, you know, thilɛ kui̱ yiëër ɛn ɔ liɛn. Piny ɛ dɛ̈ɛ̈k kɛɛliw. Jäl kɛn ɛ tuɔɔk kɛn ɛ waŋ mi thɔ̱ŋ mi. Dee gaatkiɛn cakɛ dee mec bɛl i̱ walɛ mi cikɛ luny kä Akobo kɛ ko̱r ca kumɛ ben juɔc raar i̱ lät kɛn mi jiääk. Muɔɔr kɛn guur dee kɛ te thil jiɛn. Dee kɛ te thil jiɛn kä ji̱n i̱ tëk. No, ciɛ thuɔ̱k. Ɣän jɛn ɛmɔ ŋa̱c jɛ koc tha̱a̱ŋkun tɛth lɔcdiɛn kɛ ɣöö piny mi ca raan käp kui̱ kumɛ a nak ɛn no. Ɣän killing is not a part of my life. But dee gak ni ɣän, I can direct here and here. Dee gak raan, but when it come to killing, I cannot dance kɛ ɣöö i̱ gat gua̱a̱r nɛn mi ca nak. I'm happy. I̱ kɛ ɣöö bɛ kɛ kum. Kɛ kum ɛmɛ ku go̱o̱r ɣöö bi yɛn tim yɛn do̱r a guiy yɛn. Youth yɛn gaatkun ɛ kɛn la general mɔ gaatkun in dee ni ɛ kɛn nuŋ yɛ mɛn di ku yɛn ɛ dee guic di cɛ go̱o̱r ɣöö bɛ yɛ gɔn tim yɛn kärɔ̱kun. Yɔ ci ku dɔm i̱ yak yak bɛ cu tekɛ power cäŋ lɛt ɛ jɛ jaŋ ni community ni. Community ni naŋ rɔw kä ko nyieny bia cu kuɛɛr. Mi cia näk ko̱r, cia näk ko̱r, but mi cia käp cuarɛ yɛ näk ciɛ ma. Ɛ yɛn bä kɛ wä ko̱r dɔ̱diɛn bi ben. I have to go ko̱r tëëkɛ nyin kä ti kɔ̱kiɛn bä la̱t. Ɛn mi bia tekɛ mal. Ram mi cie mindan ɛn cie jɛn nhɔkɛ. Ɛ cä lat. Ɛ wä nhɔk ni wä bi na li̱w. We cannot ca kɔn dap kɛ cäŋ kɛ. The way you think and the way I think, they are different. Totally different. Not compare. Cäri kɛ car, cäri kɛ car. Mi guic ni ɣöö ciɛ ran tëëkɛ nɛy ja̱thi̱n mi ni mi ba wi̱i̱ ran mɔ ran da̱k piny tëëkɛ a ɣöö cɛ cär kä rɛw cɛ cär kä ɣöö nɛnɛ a ɣöö ɛ movement, a ɣöö ɛ movement mi thi̱n ɛ ciɛc cä kɛ ni ɛ kɛn gaat i̱ ti ti kual ɛ kueth ɛ kɛn ni ɛ kɛn ŋa̱t ini ti kɔn ɛ ŋa̱c cia kueth ɔ. Ɛ pay kɔn la riɛm mi gua̱n di̱t jɛ ruac. Mi man mi gɔaa. Ɛŋa ciɛ lɛ lat kɛ gat cɛ ŋa ni ɛ kɛn. They cannot speak English. They cannot speak Arabic. Ala kä kɛn kɛ general they dress. They, Ku kɛn address kɛ Nuer language, why? Nɛy ti te kɛn kɛɛl kɛ Nuäri. Thilɛ nɛy ti ku kɛn kɛ isolate kɛ ɣöö nɛy ti, we don't need these people. No, kɛ Nuäri. Tekɛ kɛ rac ji̱ kɛ ɣöö mi cäŋ ɛ public. Thok Nuäri liŋ kɔn diaal tu. Da̱ŋ nɛy ti ɣöö ca thok Nuäri ca liŋ. It's not really a reason for you guys to just go on Clubhouse, just blaming. Ruac nɛnɛ, ruac kɛ kɛn wuni ti kɔn, ruac kɛ la ɣöö kɛ tribal. Okay. Ɛ lia̱a̱ kɛn lia̱a̱. I̱ mi lat kɛn cie mɛ ci kɛn lat cieŋ ɛ. I don't think cikɛ kueth ŋu dee kä nyin a kueth kɛ jɛ mɔ. I̱ mi cie jɛ kɛ ɣöö bi kueth ni ɛn i̱ cie jɛ kueth bi tu. Cɛ ben tëë ram mi ci nɛy ruac, cɛ nɛy di nɛy ruac. Kɛ kɔn nɛy di ruac kä social media ti. Yɔ cia wä rom yɛn ran cia kueth. Kɛ ɣöö ɛn ɛ yieen mi ka̱n gak kɛ ji̱ dee kueth. If I didn't fight, if I don't have any reason with you, dee pär mi kueth ji̱ baŋ. Dee pär mi kueth ji̱ insult ba. When did I become crazy? I̱ kɛ ɣöö bä ji̱ ram jɛ kueth. Mi kueth ji̱ ɛ jɛn ɣöö ciɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. And then cin kueth ni everybody too. Kueth ni nɛ kä dee ŋa̱c jɛ kɛ ɣöö ci kɛn go̱r kɛ ɣöö bi dee kueth kɔn kɛ. Ɛn kɔn nɛy ti kueth kä social media ti yɔ mi ci ran jɛ kɛn in real life rɛy tëë gädɛ. Yɔ wee ben bän kä ciaŋ family. And when it come to your own home, it can be peaceful. Then ram ya ci rɔ tɔ̱w ni kä kɔnɔr mi jɛn is a very good person and that home become a war zone. Cɛ ram mi yɔt kä. Tha̱a̱ŋ nath mi kuäth na kä social media ci kɔn ila bä dɔk kɛ ɣöö dee ca guic rɛy ri ŋuan. Ɛ yɛn social media mɔ yɛn wa kueth inɔ ca gɔaa the devil. Ca wä ni ala devil you know is better than devil you didn't know is ala one year ma ŋäc better long than one year ma ŋäc. Ci jɛ kɔn ni ci kuth kä social media it may be cieŋ kɔ. Cikɛ war dhun. Some of you, you can pretend to be a best one on public, but in private, you are the worst nobody can even describe. Don't see us mi kueth kä social media, we are bad. No, we are not. We need to come home. We know how to take care of our home. Mi wee ben home, ci wut a dee lari, i̱ cua nyɛ yieen kɔn kueth kɛ ruɔn mɛ kɛ ruɔn no. Ta̱a̱ kɛ ciaŋ mi gɔaa when it come to my home, a kä lat inɔnɔ kɛ nɛy di la lat. Cua ra guɛcɛ kɔn ɛ ti, because tëëkɛ nɛy ram mi kä cɛ nɛy mɛ kueth ram mi kä nɛy rom kuany ri kueth ŋu. I don't know you. Mi kueth nɛy kɔn nɛy ti, guic ci ɣa̱c wee ben jek bɔl a wee cɛ ben gua̱n tɛɛr tha̱a̱ŋ Nuɛri dɔ̱ŋ jɛ naŋ kɔn diaal ko banɛ kueth. But kɔn nɛy di end up kä social media kɛ kueth. It's not our character. Some people ci kɛn a go̱r ko ba ji̱ humiliate. Ci ma lo̱k Nuɔri mɔ dee kɛ humiliate. Kä South Sudan. Ɛ jɛn kä kɔn ɛ lɛ tɛr bä wal. Kä jɛn kual wecɛ kɔn wä nɛnɛ ɛ jiɛ kɔn lɔŋ. Ti kɔn ɛ kɔn ŋuak ɛ lo̱k. Ɛ cɛŋ ɛ ji̱th ɛ dee kɔn tɛr kɔn. Dee kɔn nyiŋ kɛ jɛ. Ba lath yɛ wi̱i̱dun. And I will never be guilty. Kɛ ram mi lar i̱ ŋul yɛn ɛ kueth because you don't know. And why I mɛ kueth kɛ jɛ kɔn ram mɔ. Ta̱a̱ kɛ mäni ti ŋuan. Kä nɛy mëë gua̱c kɛ raan. Ta̱a̱ kɛ few people. Maybe ci kɛn 30 cop. Mäni kɛn 20 ku cop bä ko̱ mi kɛ ji̱ IO. Ci ji̱ IO diaal bä ko̱ ci tekɛ riɛk kɛ ji̱ IO diaal. Am I an IO mi luth rɔ. I respect that person. Am ci border rɔ cross and then bɛ language nya thiäŋ bɛ jɛ kɛ swal too. I'm not easy. I don't let people go. I don't let people ci kɛn ci cieŋ jak ɣöö bikɛ rɛy ŋuuk jɔɔdä. Thil ram mi lät mi jiäk. But cuarɛ ni guic kɛ kɔn nɛy di jiäk kɔn nɛy di la ruac kä social media kɛ ɣöö mi ci gak yɛ raan dɔ̱ŋ wi̱i̱ raan lɔ kueth. No. At home, we are the peace people. Some of us, we are very peaceful at home. That is what I have to tell you. Ko cä guic kɛn in wan kɛn da bä nhial kɛ jɛ na ŋut na kueth kä thok high kɛ rik. Mi wa dhɔru. Dee wä jɛ kɛ payɛr ca lɛp. Kɛn mi di thin tueth kui̱c mi tueth kui̱c mi. Dee rɛ ŋuɛni ji̱ yieen kä social media ko kueth kɛ people, they don't even know themselves in real life. They just know themselves on social media. Kɛ ɣöö bi raan ben ben i̱ kɛ ɣöö cä lar i̱ ciɛn a i̱ ɣöö ciɛn a bä pal i̱ ciɛ Kuoth kä ciɛn mi tëëkɛ duer mi lat i̱ ciɛ kɛ duŋ Kiir mi tekɛ duer bä kɛ la̱r duer i̱. Mi te ci a i̱ ɣöö kɛ duer bä kɛ la̱r duer i̱ ciɛn kɔn päm da̱ŋ rɛw ti bä ka̱n ni kɛk ɔ. Did I even get mad with anybody? No, I'm mine. I deal with a problem dhɔ Nuɛrɛ mi tëë mi cɛ go̱r kɛ bä ben. If you didn't cross my line, if you didn't insult me, I have no reason ni kɛ bä ga̱a̱k kɛ jɛ. Cäŋ ci kɔn kuëth pan, I let things go. Kɛ yiëë kɛ kärɛ mɛ nyier, yiëë nyieri, kä cien bi mɛ nyier. Tëk mi ca la ram mi ŋäc gua̱a̱r dee ŋa̱c ji̱ tëk gua̱a̱r. Gua̱a̱r dee yɛn ɛn gaakɛ, but ci gua̱n nyieri. Ba lo̱k ni duŋ nyiethä. That is the only one thing ba la̱r yɛ. Yɛn ɛ rɔ kɔlɛ a guɛcä kɛ ɣöö mi nyin ɛ ben ci nɛy rɔ gaak kɛ raan walɛ. Oh, they become. Oh, ci ka ji̱ kuëth mi jiäk pɔl kä na pɔl kɛ ŋa. Wen dhɔru tëë nhial kä tëë piny kä tëë kä kɔnɔr kä cɛ na yic. Tëë mi gɔaa. Life jiäkɛ. Ɛn ca jɛn ɛn tëë cäŋ te kɔn kä situation mi thilɛ ŋu mi ba dɔl bɔ lɛl ŋu. Canɛ pal ku mi nɔmɔ dɔ̱ŋ dee wut ɛ lɛ gɛr bä dee lɛ go̱r ku dee wɛy mi dɔ̱diɛn dee lɛ lɛn. A kuɔpɛ thil mi te thi̱n mi la big deal ɛlɔ̱ŋ mɛ dee kumɛ jɛ go̱r thi̱n. Mi la big deal kuay mɛ dee kumɛ jɛ go̱r ɛlɔ̱ŋ karɛ ya kuɔpɛ. But mi wakɔ wicɛ. Nyathiɛŋ a welcome. Cɛ nɛnɛ ni dee na kä ŋɛ mɛ cuali ji̱ Proud Upper Nile. Te gat thi̱n cɛ bi yieen ni Matthew wä thi̱n kä ci gat biɛl gat tɔ̱ kɛc ni biɛl ja thi̱n ba̱ny jɛ ruacɛ nin. I will go there. Yeah. Cä kɔn wä ni wä jɛ thi̱n nɛ ba kɔn lat kɛ na jɔr thi̱n kui̱ mi, but it's okay. Good to see you, Nyathiɛŋ. Bä Clubhouse soon. Yeah, that's all. Ani jɛn ba pär gɔmɛ kɛ but Facebook is my territory. Jɛn gua ta thin wan. A jɛn a jiäk ɛn yɛn in life. Thil mi ci addicted is only Facebook. Ko thil mi kuɛ addicted kä life. It's only Facebook I see. Thil mi kɛ ma young and restless. But yɛ tekɛ time cuɛ young and restless chat box as well too. And then cɛ la wec anymore. And then cɛ duɔth kɔn Facebook, my friend Facebook. Jɛn ci nɛ duɔth. Ɛn ram mi cɛ lɔcdɛ cɛ disappointed. A lɔcdɛ kɔc kɛ ŋä. Okay, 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 okay. Okay, te yɛn thin thiaŋ ja, cɛ mi ci Arun cɛ rom rɔ lɛ bä kui̱ wi̱cäŋ nin. I don't know. Wi̱cäŋ te mi yɛn lo̱k kɛ jɛ ni mɛ na. Cɛ rɔ la kuɔk ɛ jɛ. Alɔŋ ca Arun ɛn cɛ rom lɛ bä ni dee kɛn thin kɛn ɛ nyɛ wal. Okay, Dominic Rome ja. Dominic Rome ja ni te Arun thin. Yeah, I believe Dominic Rome ja te Arun thin. Okay. Bä bin naŋ, bä bin wä mi nan go̱o̱rä wä dee gat ruac bä cɛ te gat ben piɛny thin kä te gat tɔ̱ kɛc thin nin. Kä mi cual i̱ Proud Upper Nile bä mi loc thin te. Wi̱cäŋ. Wi̱cäŋ ciɛ ŋa? This guy tëë juey. I'm telling you, ya, cɛ la ruɔc cɛ ŋä nyiri mëëdan kɔ cɛ ŋa̱c i̱ ɣöö ŋät ni wɛn jiök kɔ ram mi dee na kuoth kä dee ɣöö man a kä jɛ tëë kɛ rum. Kua support Nuɔ̱ɔ̱ri kä bɛ Nuɔ̱ɔ̱ri wä kuoth kɛ what reason? Dhɔriɛn ɔn ci da̱k ɔ. Dhɔriɛn ci da̱k lɛndiɛn ca wi̱i̱ dhiec ca kɛ mac. Ɛ jiɛ rani kɛ wi̱i̱ dhiec. Kui̱ kinyɛ na ya wi̱i̱ diɔ̱k naŋ thi̱n. Kui̱ Uganda ya wi̱i̱ rɛw naŋ thi̱n. Mi bum kɛ ŋuci kɛ läth thi̱n mi dee amɛt ɛn an i̱ ciaŋ wi̱i̱ dhiec ti ca naŋ. A ji̱ East Africa. Dhɔriɛn. She has to focus on that. Instead kɛ bɛ ben mɛt kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ni ciaŋ. Te wi̱cdɛ kɛ kuku i̱ ɔ bɛ la ni ɔ dee Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ kɛ ŋi̱th ti puɔ̱nydɛ te ni ŋi̱thdɛ kɛ problem bä wä thi̱n te kä duŋ rom ŋa̱t kä. Kä cɛ ŋa lo̱k ciɛ kɛ tam i̱ cä wä kä romdɛ cä wä nhial. Cɛ ŋa nyɔk yuɔr piny ɣän cɛ wä ŋi̱c cɛ ŋa yuɔr piny. Hey, get out from my room. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ lɛ na lat inɛ dee ŋut ɛn a cuɔ̱ŋ kɛl kɛ ram mi kueth na ni ciaŋ. Useless. Tu old man mi thim mi ŋi̱i̱c kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋi̱i̱c ɛ dueer. La nhɔk kɛ ni ɣöö dee nɛy dee la ni mi naan ɛ jäl kɛ wi̱cdɛ ɛ jɛn ɛ kuɛn a kuɛn kɛ ɣöö jɛn i̱ jiök ɛn a thilɛ na ŋi̱th i̱ ba kurɛ guɔ̱ɔ̱r mɛn ɛ dee ɛ jɛn a kueth ɛn a kɛ jɛ. Duaar mi thim mi te thi̱n wi̱i̱ da̱ŋ dhieec wi̱i̱diɛ ca mac diɔ̱k ca naŋ ɛ kɛ nyin ca rɛw naŋ ɛ Ugandese. Look at these people. Okay, ɛni cɛ gɔaa wec gua̱a̱r, I have to go, bä lɛ wä kä Clubhouse. Kɛn tɔ̱tɔ̱ni ɛn gat ɛn gat dan mi canɛ jek canɛ käp ɛ kɛn li̱w. Yuɔ̱n ni jɛ in good use. Mɔ bi kɔn näk ɔ mɔ bi ben run ɔ mɔ bi ben kä kɔn ɔ mɔ bi kɔn bä ma̱a̱k ɔ bi li̱w kɛ na kɛn. Kä mi ba luäŋ bɛ luäŋ kɛ na kɛn. That is the only one thing. Cuanɛ kɛ bär. Ci kɛ tëë la lat kɛ mëëdan. A kua̱r diaal William Nyuɔ̱ni ba raan min cuŋ kɛ pa̱a̱r rɛt ba ji̱ bä bär. Kä dɔ̱ŋ lɛ ni mi tɔt tɔ̱ ku jɛ ni ji̱n kä ba kɛ cin ji̱ ŋi̱n kiɛ mac dɔ̱ŋ naŋ bä ciɛ lɛ wä lɛ do̱r. Ba ji̱ bä näk jɛ nɔmɔ. These are the things that ci kɔn kɛ bi puɔl ɔ. Yɛn gaat di kua̱r tin te kä, I don't talk about IO. Yɛn gaat di kua̱r tin te rɛy lɔkä. Mi ciɛ tekɛ gat mi la gat cieŋ mi ciɛ jek. Kä ma tetɛ mac nɛy ti kɔ̱kiɛn bä bi ben yieth a yieth kä kɛ yɛ kɛn. Wa yɛ näk thi̱n is a good cause. Cuarɛ go̱r wä bia näk kä thil mi it's con ŋa̱t i̱ because we don't know. Nɛy ti ca wi̱diɛn brainwash already. Mëë danɛ bä dec piny kä Boŋga mëë la ya nöŋ. Ɛn ni la wa ca la buk wut di thalga ciecɛn cieŋ ni wut di yɛ bär bär guur. Because jɛn gua̱a̱c ca wi̱diɛn poison the same as these young people as well. Ca kä ŋi̱i̱c inɔ ɛ jɛn yɔ bä thil i̱ reason. But mi ci raan bä tekɛ cal ciɛ mi ci kɛn cal min jɛ kä Akobo ɛ cikɛ rɔ̱kiɛn cun. Ɛ ciɛ kɛ jek däk wec cuarɛ kɛ näk ŋakä te diɛn ɛ käm mäc. Nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ bi ben kä yɛ ti̱ni. Let them go ɛ kä wa näk thi̱n. They die kɛ good cause kɛ wä gaŋ kɛn lɛndiɛn. Ɛ jɛn ɛmɔ ɛ cum. I'm not really getting mad and but I was not happy. Kɛ min ci tuɔɔk. Ciɛ ɛn happy. Gat Nyanlɛw, he just a innocent person mi jäl cieŋ ëë dan thim mi te thi̱n cieŋ a cuarɛ lia̱a̱t ɛ go̱o̱r ko̱ gat na thim mi jäl ëë. I̱ cɛ wä ben i̱ cɛ kum ni kum mi cuk cum ni kä wal gak kärɔa. Cuɛ kulɛ jiɛn wee nyuuth theri jiɛn. You just making things easy the way you understand them in a good way, in an easy way too. Tɛ gaa cɛ rɔ pur wee na lo̱k kä wal gak rɛy jiɛn ɛni kä Akobo wɛth ci jɛn ɛ wee thi̱n jälɛ kä dec no nyuuth jiɛn ɛn cɛ ben ɛn kɛ go̱o̱r ɣöö ba governor. Ëë ba ŋa̱t ëë ba commissioner. A jɛn cuɛ yuɔk kɛ to̱ŋ kɛ ŋu wee nyuuth theri jiɛn. Cɛ ben cɛ ci Kuoth nyɔk kɛ jɛ luäŋ pan ëëdan kan nhɔk bä mɛ cɛ ŋɔc ɛ ya jak ɣöö cɛ rɔ cɛ jiɛn. Thil ram mi dee näk nhiam ciɛ man kä dee yɛn wä nɛnɛ we are okay with that, no. Cɛ gɔaa. Ram mi naan thil mi jäl kɛ thil dee kiɛn mi jɛ nööŋ. Kɛ dee ci cop kä Akobo West already. Ŋäc kɔn ɣöö jathin gua̱a̱mi go̱o̱rɛ ni ɣöö jɛn ɛ bɛ cu ben ba cu jiök i̱ yɛ thi ji̱n commissioner ɛ jɛn ɛ kuël ɛ go̱o̱r wɛy mi wääcä. He doesn't deserve kɛ ɣöö dee näk. Ɣöö ram mi duŋ ni ɛn kɛ ŋa̱t kɛ position. Kɛ ɣöö yɔ ci yio̱w ti bä kä Akobo cikɛ ben bɛ kɛ bä cam kärä. This is what they want. Kɛ ɣöö jälɛ kɛ tetdɛ. Thilɛ mac mi jäl kɛ jɛ. Ŋot ɛmɛ paŋ ɛ jäl ni kɛ bi̱i̱ni ti lɔam bä tuk. Ŋot ɛmɛ cuk kä lil kuaŋ ɛmɛ jäl ni bä tuk. Treat the person the way they are. Ɛn ɛmɛ ram ci riac jɛ kɛ kɔɔl lat. Ci jɛ dee cɛ nööŋ kɛ ɣöö dee cɛ kɛ kɔɔl already. Yeah. Jɛn na kan dee kɛ biet ni kɛ ja biet ja du ja kan man ba biet. Cɛ ja du ja du ja ma di no ko di no mo ni dole wa dole ja po the what place. Cɛ dole da ne jien rul me. But it was sad. Ci kan na nang ni en gara nan be jin yo de nyɔ ka mac. Wän dee wä ben dee jiök wanɛ ko̱r cɛ wä duɔth thi̱n ba ŋäc cɛ li̱w kɛ good cause. He doesn't deserve kɛ wä bɛ li̱w free. Ku wa wä dee wä li̱w kɛ wä ca nyɔk kɛ yieen ni kɛ dee no̱o̱ŋä kɛ wä nyiŋ kɛ kɛ. Dee duec ni ɛn but na kɛ duecdiɛn kɛ ni na kɛ duecdiɛn, I don't mind. But killing us ourselves kɛ wä gua̱ŋ naan cɛ ŋa̱c nak kɛ jɛ thi̱n. Yuɔrɛ riet piny kä riet, they don't go free. Riet ci kɛn wä free. Ɛ jɛn ɛmɔ ɛn a wakä Clubhouse thia̱a̱ŋ ma bä lɛ wä kä Proud Upper Nile kiɛ bä lɛ wä kä room Dominic. Bi nɛy wi̱c cäŋ lɔ yuth kä koc ci wi̱c cäŋ nyiɛɛr jɛ kɛ behavior. Ni kɛ cäŋ ɛ lar jɛ Nuɛri thilɛ kɛ ŋi̱th ca thuɔ̱k thi̱n ɛ ŋa̱rä mɔ. Koc jɛn ana mäth ɛ kɔaŋ bɛ Nuɛri ba lat jɔ̱ɔ̱r. Cuɛ kulɛ kuc koc ci kɛn ko̱r ni mɛ kueth kɛ kɛ pan kä jɛ gua̱a̱mɛ. Ɛ kɛn ji̱ mi ciali ji̱ a parak kɛn kueth kɛn Nuɛri kä kueth kɛn kɛ. I̱ wurɛ ciali tɔm ciril thil thar Jubɛ ni kɛ 10 year and half, he doesn't do anything. Ciɛ dualɛ. Because mi ciɛ dualɛ. Why you have to be a rebel the same your own place? Rɛy ji̱ kä Jubɛ mi na, Jubɛ mi na yɛ waŋ wal dɔm Thomas Cirillo ko wec ca thɔr kɔlɔ nɛ kɛn in ji̱ kä Jubɛ. Ciɛ dual. Ca wi̱i̱ kiɛ naŋ ɛ Kenya, ca kɛ naŋ ɛ Uganda. Ɛŋu ciɛ dual bä? Cɛ ŋäc ci Uganda ben cɛ kɛ bä ma̱a̱k cɛ kɛ bä näk wi̱c. Hey, kɛ waat kɔ. You see? These people we don't deserve kɔ dee kɛn kɔn Kuoth because they don't have anything. Ci kɛn rɔ no̱ŋ kɛ protect. Kɛ wec diɛn jɛn nan ɛn taŋ a kɛn wak yaŋ nɛ ni ŋuci ni ŋuci ŋa̱cni ni ɣɔk bikɛ rɔ cuɔp piny ba ɣɔk bäŋ bar tup tup. Yɔ ya ɣɔk luɔny piny ɣɔk ja̱a̱ni ti kɔn. Kä ci kɛn rɔ no̱ŋ kɛ mi ku kɛn a move, they know how to kill cow. That is the only one thing. But cikɛ ji̱ kä Jubɛ kɛ diaal, but jɛn kɛn young kiɛn kɛn ji̱ kä Jubɛ, they deserve the language that they want to. Ku ci kɛn a bia kuth la kɛn a jɔr wi̱c cäŋ cɛ wa̱a̱ däni mɛ cɛ jɔk a läni mɛ moc kɛ jɛ kɛ ŋa̱t mɔ moc kɛ jɛ kɛ video kɛ jɛ mɔ walɛ. Arun. Ko guay ram mi di kuth mi la kuth nuɔri is enough, ram mi ci na ci nuɔri dee wä kɛ ro̱ŋdɛ. Ko yɔŋ mi thim mi ti thi̱n. Yɔŋ mi thim mi ti thi̱n ram mi jiök thil wi̱i̱ ŋi̱th. Why you have to go back to his room? Mi cieŋ ji̱ wä la path ŋän bay ko nyin mi cual social media mi cɛ title nɛn mi yɛ gɔ̱r bä kɔn go̱r bä wä liŋ. But mi yɛ ŋä yuɔr piny kä room dɛ, and then I don't care too because ruac jɛ kui̱dɛ ni ciaŋ. Ruac jɛ lat kɛ jɛ jak kä Facebook kä lat jɛ bä kä jɛn kä Clubhouse. Bä nyɔk wä cuɔp a tɛn kä jɛ room dɔm a nek guɔmɔ. She's not a good person. Kä ŋäcni nyin dualä diɛn dee thok tɔm Cirillo tëë thar Jubɛ kɛ run wäl tëë wi̱c yäŋ mac cɛ yɔt tɔ̱ wän rɔ thil jiɛn rɛy ruɔp cɛ rɛ kɛ gɔɔk. Kä wec wecdun wec mi la wecdun. Ca kɛ dee thok lɔny ji̱ kä Jubɛ diaal kɔn dee ci kumɛ kiɛ dee te kɛn te cuälä. Tëë jɛ nööŋ ɛ guɔ̱mɛ kä jɛ ni area bɔl ɛŋu jɛ ko̱r ku ŋuɔk. Instead kɛ ba dec ba nööŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri kɛ lëw dee kɛ jut tekɛ dec kui̱c ni diɛn thilɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bikɛ bi bä muɔth thok diɛn kɛ kuth kɛ nueeri ni ciaŋ. Lat kɛ nueeri jɔr when they have no kuakä mistreat ni their own place. Bikɛ ŋa̱c ni wä bikɛ nueeri ben kuth. Ni dhol nueeri ti kɔn ti kui̱c mɛ cakɛ mac. Nɛy ti jiɛn raan ti thiek kɛ cikɛ dhol nueeri mac. Thil dhol nueeri mi kɛn mac. Nonsense. Cuɔl wäl kɔn ma go̱o̱r jiɛn. But ji̱ no̱o̱ŋ kɛ 1 minute. Cuɔl cɛ i̱ ben ben i̱ wa ci bi ben. I don't know why. And then cɛ kɔn gɔw. Bä wä bä nyɔk bä thok dee nyɔk ɔ ma thi̱n. Okay, even if Nuer will lose Akobo again, it's not a problem. Kɔn a lar ko mi nyin na kɛ dec Uganda kä bi na nyin kɛ dec South Sudan kɛɛliw mäni gaat Nueri ni kɛn kɔn lial jɛn kulɛ bɛc kɛ yic kɔn mäni ɛn nyin jɛn bɛc kɛ yic kä mäni mi jiɛn tämɛ. Ko ŋäc jɛ gaat tɔ nyak kɛ noŋ dec mi di̱t a cäŋ bum kɛ di and then ba dec ma thuk bi dec dɔ̱diɛn bi rɔ nyɔk ben jɛn lo̱k kɔn. It's not even why he even bothering. His own place is already been taken. They have no life in that area. Ji̱n cuɔl. Ɛŋa go̱o̱r ben. Ɔ cuɔl cuɔl ji̱n ɣaa diŋ no̱ŋ mi ben. Ɛ teri mal. Teri malɛ gat dilɛ gat yiël. Kuɔr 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 kuɔr. Kuɔr mi di̱i̱t malɛ. Mal mi gɔaa mal mi di̱i̱t. Teri cia thiaŋ mal. Ala kä mɛ tɛkɛ background tɛkɛ mi dɔ̱diɛn mi ruac kui̱ mɛ ti ruac kui̱ mɛ kä tɔkɔ ruac kui̱ mɛ. Ɛŋu tuɔɔk ɛn dɔr. Ɛ ŋäcɛ ni ji̱n. But gɔaa. Ɛ cɛ ku pay tuɔŋ ɛn tɔ kui̱ mi. Tɛdi malɛ. Ɛ mal mi di̱i̱t. Ma nyalul malɛ. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mal mi gɔaa. Gat wal mal mi gɔaa. Ɔ ya mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ala wä jɛn ŋot ɛ tɛkɛ mi nhiam ala wä. Mal mi gɔaa, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ gɔaa. Mi nhiam ja tëëdi ɔ yɛn ci ben kɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛ cakɛ thiaŋ kɛ mal, cakɛ thiaŋ kɛ mal. Okay. Welcome. Gakɛ duundä go̱o̱rä wä bä kac raar diɛ wä thaak. Yeah, but la wun täämɛ ruacɛ kärɛ wa, I have no clue. Okay, kä mɛ in bɛ raar kɛ dhil bä kulɛ bi nyɔk. Okay. Tëë di bä jiɛn ya mä ruacɛ kɛ duŋ a köpɛ that wänɛ mɔ. It's none of this business mi jiɛn wä dɔ̱ŋ ci thuŋ ja̱ŋ wä raar thiaŋ ko cu la thuŋ ja̱ŋ ɛ bɛ bär ŋuan ben. I̱ bi cɛ i̱ bi ja kuɛ Jubɛ di ŋuan ben i̱ kä bi kumɛ mi di̱i̱t ben ba na bɛ lɛt. We know that of course there is a something, but ti diaal bä. Ti Kuoth cɛ la̱th kä ti diaal. Very useless man. Ti kɛ luäŋ ni ɣöö their own problem kä area diɛn mi a naŋ ni wal ca kɛ wä thi̱n mɛ ɣɔk kä ci kɛn liŋ. Ci luny deri. Photo mi gam jɔwdu. Okay. Tëëdi ci ben. Ɛ cuɔl duɔ cɛ idak. Ɛn bä ku gam ni ɛn duɔl. Okay, I have to go and then cuɔl ci jɔwdɛ ci jɔc gɔr. Bä wä bä la wä kä Clubhouse actually. Ni duŋ wi̱i̱ cäŋ bi nɛy lɛ wä cuɔl thuŋ mi kɛ wi̱i̱ cäŋ jɛ na cuël. Na cuël kɛ cuël cuël. Cɛ rɔ dap bɛn cuël kɔn wäri. A köpɛ ca wä lɛ li ŋa̱t mi de. Cuɔl cuɔl ci bi ben kɔ ŋa̱t i̱ bi ci na liŋ. Bi kulɛ keep going nɛ di jɛ kärɔ kuɛth di kä cieŋ liŋ. Then jakä ŋa̱t ɛ la wä kɔn ci kɔn liŋ kɔn ji̱ cuɔl. Gɔaa ɛ täämɛ ɣän ca ɛ täämɛ cia ɣä ku pay liŋ. Ɛ täämɛ cia ɣä liŋ. Liŋ nɛ in wän. Liŋ nɛ in wän ni mi na liŋ nɛ in. Ɛ täämɛ cia ɣä ku pay liŋ ciɛ karɛ ɣä liŋ ɛ täämɛ. Ŋot ɛ liŋ nɛ in bɔtu. Nya lum. Ɛ cuɔl. Cä ben ɛ täämɛ cä ben ɛ täämɛ ala wä liɛŋä ji̱ liɛŋä ji̱. Kä liŋ nɛ in kɔn diaal mi ni ji̱ piɛny ko̱ mi liɛŋä ji̱ liɛŋä ji̱ nɛ diaal. Kä na ɛ täämɛ kä täämɛ ŋot ɛ cia liŋ ɛ täämɛ. Kä nɛ lar ci nɛ liŋ ni wän cuɔl. Oh my God. Cuɔl thilɛ ram mi ciɛ lar kä nɛ ci nɛ liŋ ni mindan liŋ nɛ ni mindan. Ala wä ca jɛn jɛ thuɔk kä mi latdä, I have to go, time a wä bä ruɔ Clubhouse tiek ti go̱rɛ bä ruac jɔɔdiɛn. And then kɛn rɔ ŋa̱n kɛn latdä ni mindan kä bä ŋuth thin bä ko bä ruac jɔɔdiɛn mi cɛ lɔc mi cɛ yar. That is man ni pi kuma jira. I'm done here. I have to go to another platform kä ŋa̱t kä social media. Then mi nɛy lɛ wä diɛl kɛ nyin wa antam. Let me follow my sister Nya Kirmis. Then we will deal with Wi̱cäŋ over there ko Wi̱cäŋ wut ɛ duer. Cɛ bi ben lat ɛn da̱k nuɛri ni ciaŋ kä dhɔriɛn ji̱ da̱k ni kä Equatorian thim mi te thi̱n. Dhɔriɛn ya kap thi̱n mɛ ɣɔk tɔk thi̱n kɛ run diaal kɛ 30 plus years. Te kɛn thi̱n. Tëkdiɛn tëë cɔm mi guɔ̱ɔ̱m mi thilɛ kɛ tëk mi free. Gat gua̱n 30 perm ni kɛ 15 year kɛ rundi. Thilɛ mi lɛɛlɛ. Ɛ ɣän dɔ̱ mac kɛl yɛ yɔt. Nonsense. Dee na ŋuɔ̱ŋ ɛ kuäth in naan i̱ cia ŋu naŋ thi̱n. A köp a naŋ yɛ kiɛ ca naŋ ɛ tëëkɛ business, tëëkɛ payment mi naŋ thi̱n. Wut jiök thil luɔt. A let me go. Bɛ ŋä lɔ wä liŋ guami bä muc kɛ kueth gɔw ti bɛ dɔ wä niɛn kɛ. So ciɛ jɛn dee naŋ, ciɛ jɛn dee lɛl ko ŋa̱c jɛ thiaŋ mi ca bä lat mi wut mi cu thuŋ jaŋ wä bä wä kɛ la last night. Dɔ̱ŋ cɛ kɛ wä lat guami ko ca ko bɛ ba käp ko bi na bi ni ma bä ni mɛ ni jɛ bɛ ni mɛ ni ŋa̱ni kɛ ŋuni ko ni jɛn cɛ yu liŋ ci yu ba nyɔ käp kä ŋu naŋ thi̱n. Ŋu ci kɛ rɔ lo̱k kɛ liberate kä te na wi̱i̱diɛn. They been mistreated for years.